Ona bodaboda korwa ewodi ya moticho ime ya South Mugirango nigo bachakirie ose nigo bagokeire ogosiro korwa ase Musamaria omuya oyo okobagachera ebibanda bigo kengera chinga kichomugaso mutindi na boigo embura okwanekerekyo nigo batebire nga mbagendere korenda amachiko apara kuba n'echimbo chingiya gwetani yabo gochia asabanto kegera bana bodaboda abange nigo bakageire koba abasaria Asa Marieta nejegoro kuchochi mayunga igonde mo engineer Kisii county leadership ne top leadership na ondu eta stage ya Bugetenga na botukure ne ryo mweshimiwa itombu yamona asengenjo agende tekonya gotwagachira chi stage cheito asengenjo toko igama omugaso amonembura aso mo South Mugirango na tutwa kirengambu yamono South Mugirango twiranire mega twakire ngambu yamono asengenjo abakonyo bagenda kotokonya kwa twatwere rumono igaba na pota ba minto kumuranje 2027 twinyoro yo minto Robert Mairura elinda tokonya togandira mune sector ya pota kwakolera yararama yakolengana muna kwaruete ira twabeire ga engaki entambe goti chakie sheti etora asomugaso igoro tuchandeka igoro gachinga kichiembura toguchandeka sana lakini asengenjo twairiro koremereria kororo konene na ikonye turumugaso igora twabeira emiaka era bange 15 kiare sako yero yakorire emiaka 15 Kuri chiseti chinyinga chichandegete igendera go promote asengenjo Kenya boni igere nkong kugura none libatri elimo ere gasi nkong tabiro muraimbi yamono se promise watebete kigutundo je kiabeire sheti yite yabeire naende samatuka mange ntwanya konya muntu tubekeire sheti eno isa kuligereri none jere tubegete tubekerete ntu abanyene lakini yaikire bone se gwa twakire cheki abantu